16 olap lo oŋonet okaru lo 2024, ŋes da bere bijauna. Akoto eoŋ atemar bo be akoto eoŋ aisialamikin kere ituŋa lu da ejaas upas kede radio ane da ejai jo kotoma atiboŋit ana da bere balo, akoto eoŋ atemar bo be akoto eoŋ aisukunyun bere bo jo toma 94.7 a Continental FM. Ituŋa lu da ejaas etupitos radio toma online, akoto eoŋ aisialamikin ateker kere ne da ejai jo etupit jo radio toma online a www.zeno.fm/radio a Continental. Opedor bere bo jo da aupakina kede radio ane da bere bo ijai jo kere, ijai jo Qatar, Oman, Saudi Arabia, a USA, Canada kere, bala bon be ikoto aisialamikin ituŋa nu ejaasi Kampala, ituŋa nu ejaasi Entebbe, Arua ŋina kere bon be eyalama aupa kede radio 94.7 a Continental FM, a Daniel Rogers aneni bon be ayalama bere bo noi noi aupa kede radio bere bo toma atiboŋit da bere bo na da lolo otoma online aneni otoma Kampala City. So kwaen ipedori jo da aupakin kede radio toma online, jo da alosi toma osimu kon naarai bo nat Zeno, then you type www.zeno.fm/radiocontinental. Opedor bere bo jo da aupakin kede radio ane da bere bo ijai jo otoma da atiboŋit na da bere balolo. Robert Van Tomato go ijaikin bere bo jo Champions League game kidiŋ etim loko Barcelona aru da epote ajaun bere bo toma orekec toma aparan naka lolo aterekinosi abolia kede etim loka o Paris Saint-Germain. Etim loko Barcelona ejaas toma Camp Nou otoma da bere bo atiboŋit na da bere balolo ejaas aitega bere bo aisipej etim loko Paris Saint-Germain. Ajenton bo me first round ebu da bere bo eŋetakini bere bo ejok 1-1 etim loka da bere bo Barcelona, a bere bo akaulijak bere bo ŋun apedor akerikin etim loka da bere bo Paris Saint-Germain otoma da bere bo orekec aneni otoma first round, aŋes da epolo da ajatar akiro, konye bo da otoma aparan naka lolo ejaas bere bo ijaka ŋun aitega bere bo aanyun bo be abiye bere bo epedoro bere bo kes to defend bere bo apolo do epedoro kes opedoro bere bo akerikin bere bo ijaka bere bo ŋun otoma da bere bo first round, ane ejaas kes akwi bere bo keda aggregates nuka da bere bo 3-2, aŋes da epolo da ebolia bere bo ebuni etim loko Barcelona otoma aparan naka lolo. Then etim loko Borussia Dortmund da akes da bere bo ijaka ŋun ejaas kes ŋun otoma Northern Germany otoma atiboŋit naka da lolo ejaas bere bo aisipej etim loka da bere bo Atletico Madrid, aŋes da epone lo da bere bo ejatar akiro toma aparan naka lolo bere bo ikamanara bere bo keda itimun lu kere. Konye bo do eroko eoŋ ejauna jo toma osimu, akoto bere bo eoŋ ejaikin jo eline-up epolo da bere bo egeutor etimu da bere bo aloka da bere bo o Barcelona otoma aparan naka lolo. Egeutos ijaka lu kere ejakait Marc Stegen otoma egolo bere bo ejakait ŋon erekec ajele lomot otoma akwap naka o Germany, then ejakait Julius Kounde ŋes da ejai otoma onaba iarei, then ejakait ŋon a Joao Cancelo a bere bo aneni ŋes da ejai otoma onaba lo iuniet. Kidiŋ naka esawa ejakait Ronald Araujo, kede esapat a Pau Cubarsi ŋes da isapa lu da egeutos anoka etimu aloka da bere bo Barcelona otoma aparan naka lolo. Then kidiŋ naka esawa ejakait Pedro Ilkay Gundogan, ane ejakait ŋon a Frenkie de Jong, aŋes da bere bo isapa lu da egeutos anoka etimu loka da bere bo Barcelona otoma orekec otoma Camp Nou. Then bo do ŋaren arbatakar lu da bere bo ijaikitos ijaka lu otoma aparan naka lolo, anu bere bo aiŋarakin kes atetenai naka esawa ejakait a Lamine, then kedian ejakait Raphinha as usual, ane ejakait ŋon a Robert Lewandowski, aŋes da bere bo ejai ŋaren ŋina anu da bere bo aiman igol nanoka etimu aloka da bere bo o Barcelona otoma da bere bo atiboŋit na da lolo. Konye bo do iŋolia jo, etimu loka da bere bo o Paris Saint-Germain otoma aparan naka lolo egeutos ijaka ŋun kere ejakait a Donnarumma otoma ogolo, a Donnarumma otoma ogolo, then ejakait bere bo ŋon a Nuno Mendes, egeut kes ŋun kidian ejakait Achraf Hakimi ŋes ejai otoma onaba iarei, ejakait a Nuno Mendes enaba iuni, then ejakait a Lucas Hernandez, kede esapat ŋon a Marquinhos lolo elomut otoma akwap nako Brazil ŋes da isapa lu da ejaasi otoma center back anoka etimu loka da bere bo Paris Saint-Germain. Then akidiŋ naka esawa esapat ŋon a Fabian Ruiz, ejakait ŋon a Warren Emery keda esapat a Vitinha ŋes da ejaasi otoma kidiŋ naka da esawa. Then ŋaren ate wanjo bon be etetenai naka esawa ejakait Ousmane Dembele, then akedian ejakait a Bradley, aŋes da esapat lu da bere bo egeut anoka etimu loka da bere bo Paris Saint-Germain, then esapat a Mbappe, arai bo Kylian Mbappe ŋes da bere bo isapa lu da egeutos a bere bo anoka etimu aloka da bere bo Paris Saint-Germain otoma da bere bo atiboŋit na da bere bo alolo, aŋes da epone lo da bere bo ebutor ijaka bere bo ŋun otoma da bere bo ogemu lo ŋes da epone lo da ejatar akiro ikamanara a bere bo keda isiepono bere bo alu kere otoma da bere bo aparan naka lolo, ŋes da epone lo da ejatar akiro. Etimu loko Barcelona itosomaete ijaka bere bo ŋun e 4-3-3, aŋes da bere bo line-up lo da egeutor etimu loko Barcelona, then etimu loka o Paris Saint-Germain da egeutos bere bo ijaka bere bo ŋun da, keda bere bo eformation a bere bo ŋopoŋon, aloka da bere bo a 4-3-3, otoma da aparan naka lolo. Ajenton bon be alo kwana bere bo ebuni alomun otoma group alo, kidiŋ etimu loka da bere bo ebuni alomun otoma game alo, kidiŋ etimu loka da bere bo Barcelona keda Paris Saint-Germain, aŋes epote kwana aterekin abolia kidiŋ etimu lo da bere bo elomun kidiŋ etimu loko Atletico Madrid, keda bere bo etimu ŋon alo da bere bo etim ŋon loka da bere bo Borussia Dortmund, aŋes da epol lo da ejaatar bere bo akiro toma da bere bo atiboŋit na da bere bo alolo ikamanara bere bo keda isapa bere bo alu kere, aŋes da epol lo da bere bo ejaatar akiro. Konye bo direct etim loko Borussia Dortmund kes da bere bo toma orekes Ejakait Kobel ŋes da ejai otoma ogol, den Ejakait Ryerson, aŋes da bere bo ejai otoma namba ya, den Ejakait Maatsen, sapata ŋon ejai kes ajai otoma otim loko Chelsea, konye ejai kes ajai otoma loan, otoma otim ŋon lo da bere bo o Borussia Dortmund ŋes da sapata lo da ejai otoma namba iuni otoma apaaran na kalolo, kidiŋ otoma center back, egeutos ijaka ŋun kede Ejakait Mats Hummels anen, akede sapata Ejakait ŋon Schlotterbeck, aŋes da bere bo isapa lo da bere bo egeutos anu ka da bere bo etim loka da bere bo Borussia Dortmund. Kidiŋ nakaisau Ejakait ŋon Sabitzer, ajai kes ŋon otoma otim loka da bere bo Manchester United, da bere bo otoma osison ajai otoma loan, den Ejakait ŋon Emre Can, he played for etim loka da bere bo o Liverpool anen, esapata bere bo ŋon Can anen, den etim loko Juventus da bere bo eboliata Ejakait ŋon. Ŋes da isapa lo egeutos anu ka etim loko Borussia Dortmund, otoma apaaran na kalo, den tetenak esawe Ejakait Jadon Sancho, aŋes da bere bo egeut otoma atetenak esawe, aden ikedian Ejakait ŋon Adeyemi, aŋes da isapa lo egeutos. Ejakait Brandt, aŋes da bere bo iŋarakit esapata ŋon Füllkrug, otoma aŋaren naka esawe anu ka etimu loka da bere bo Borussia Dortmund. Konye bo do ŋol ajo etimu loka da bere bo Atletico ane egeutos ijaka ŋun keda Ejakait Oblak otoma ogol, Ejakait Witsel, aŋes da bere bo ejai otoma onaba iare, anen Ejakait Hermoso, ŋes da egeut otoma onaba iuni, den Ejakait ŋon Gimenez, ŋes da ejai otoma center back, tosomete kes akwi i defenders bere bo iuni bon tosomete etim loka Atletico. Den bo do kidiŋ, egeutos kede esapata Molina, Ejakait Llorente, Koke, De Paul, keda Ejakait ŋon Azpilicueta, aŋes da bere bo isapa lo da egeutos anu ka etim loka da bere bo Atletico Madrid, aden iŋaren ŋina Ejakait ŋon Antoine Griezmann, keda Ejakait Alvaro Morata, ŋes da isapa lo da bere bo egeutos anu ka da bere bo etimu loka da bere bo Atletico Madrid. Akoro kwana eŋa ejaun jo otoma osimu, asodete tona aimor be ŋai bo iwomit jo, ebuni alomun bere bo toma atiboŋit na da alolo kidiŋ etim loko Paris Saint-Germain, akede etimu loka da bere bo Barcelona, den etimu loka Atletico Madrid, ekede etimu loka da bere bo o Borussia Dortmund.